ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯐꯥꯡ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯈꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕꯅ ꯊꯥꯖ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯤꯡꯃꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯤ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯡꯉꯤ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯏꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯧꯝ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯣ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯅ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯁꯣ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯍꯟ ꯍꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯣꯠꯂꯝꯗꯤ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯈꯣꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯔꯣ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯆꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯅꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯚꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯇꯥ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯔꯝꯁꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯪꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯤꯠꯄ ꯆꯥꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯐꯥꯏꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯒ ꯊꯥꯔꯣꯒꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯧꯅ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯃꯧꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯠꯄꯁꯦ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯂꯝꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯖ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯃꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯀꯥꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯒ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ
thawai asi santi phanglaroi ne he wahai adu khaiba loibaga thajami kap thoglai asuk kuiraba lamado kari gi uram libano asibaduna kanano aigi matengna santi phangani haiba nupa aduna kana thaja ahinga thengbasida famung mayaidu da leina wakhal lamuk tawrei aigi mateng thawai amana ngairi haibado aduga ngasi manglana sidana kanano amana asibasi nangi mateng phangdrabadi santi phangloroi haiba aduga sahi anigi mamangda aine yom pandringai numidang amada isan hainasu kaurakhibado aigi marup haribaduna kanabu oigabano wafam kaya si khanjiluraga thaja karino haifam tohong khangjadi thaja wakhalla ami manga siga thawai asiga soidina mari lainaramgani thawai asina mangonda ningsing nabagi damak kanano tak nabagi damak khonari haibasi khanglami thaja wakhal mafang pirep kaya amasu launa amuk makhata na tumthakri thawai aduna thajigi mateng launabagi damak magi manglanda sangduna mabu khangnaba kaya khonajari khonai haijabatani thawai adudi pangal aduki matik soli apangal mathau namata phudokpasu ngamdri magi saktam uhanba posai sokpa paiba ngamdabana thawai adu yamna saurami masa mathanta matamamada fatraba maiba amana singyagi mi sanadraba langkhong masa amada fajinduna thamkhibana mafam adudagi hendokpasu ngamdi wana sakna laman khumningbagi maina ngauna leiri thawai mirelado haujikti nong sungalakli thaja pramo tharo watanari thajna hai ima thawaido aigi marup amani hai magi mateng pangbiyo haidana tatna hairari kanano karino haibasida khangdoksi aduga mateng pangdaba kayado amuk khanarasi nasana khanbada thawai asi aikhoigi thangnabagi yum asida lairibasi mali paramona adudi sumaina tawrasi sak ising loislaga thanil thabak kahan khraga maiba maimugida manakta chatlasi aduga kanano karino haibado khangba ngamnaba thaja hoisu thaurang pumbadu loiri thanil mahaksu office ta satkri makhoi ahumdo maiba maimugi mayum tamna lai maiba maimu laisang manakta leirami makhoi wari ngehak saraga maiba maimuna ashomna hairi ngasidi thawayado kanano karigino isadi yelibasi karigino asita yenkhisiko tharona oja adutani isana pamlibasisu maiba maimu adu mami usinjaduna laya kainabagi damak lairol soli sonba loibaga maiba aduna thawai adu mikau thagauba hori he ningamdraba thawai karigino lairam lenda handriba asiba thawai nangna karigino ahingba taibangda yelibasi nangi aningba apama lairabasu nasak tak charulau wahai kya se hairaga makhut aduna mamai aduda nanthajai thawai adusu asumna mingau thagauраклabada laiba ngamdraduna maiba maimu tamna pai thawai duna mafam asi yorakpada mafam adugi nungsi nungsa pumbado hongkri saing sabu usikna atiyada maning tamna koi pai pairi lakna khongi nungsina koina sitli mafam adugi uwada saumaduna fangbada una kayama homduna puri thawai duna maiba maimugi manak yorakpada thajigi mama masa ubada pangal thauna pumbado mayeng takhri ningam daba nungai taba amag loinana tumina tasinduna leiri makhoidi ubanati maiba adudani uriba khangliba maiba maimun hai ningam draba thawai nangi apamba khairo nang kanano khaibado masakta u haidana mafumasida kauribani thawai duna aibu mateng pangbiyo aigi thawai sibu fatraba maiba mana singyagi langkhong amada phajinduna thambiri langkhong amada magi thawai mirel pharibado madu pumba tamduna madu lauthokpiyo haidana nijarami maiba adusu mafam adu urami khanglami aduga mahak kanano haibado hanglai ai sitapur kauba khongang amadagini aigi ming maleng ama kawi aibu fattaba masagi de khanba selda mi hauba miyoi anina hatkibani aina sirabasu santi phangkhidi thajitabu khanki matabu ningsingkhibani hinglingaida magi laman ton khibana magi mateng natrabadi aigi thawai mirelasi lairam lenda hanba ngamloi khanduna magi mafamdi yetpani wari kaya adu haijirami aduga mahaki thawai mirelasibu lauthokpiyo tatna haijari asumna hairam laga thawai mirelado asama goloinana yamna haraungna mafam asidagi satkhri maiba maimuna aibi ama thaja nangbu sitapurdagi malem nganba khangbra hanglai thajigi maming ani thokna lai amana thaja
amana isan thaja ningsingai ngarang magi mangda Sitapurda setlambado asiba urama kaya adu khanglaktuna magi angang oiringai gi marup maleng nganba adu ningsingai mana sahi tare nipan surakpada mafam adu thadoktuna mayum honglakhibado malem nganbana magi khongji munduna pukhibagi thawdo kaya adu ningsingjaduna pirang ihaurai khangi oja aigi angang oiringai gi marup ni chumi ai mahakpo masak muna khangi mahak sire haibado mana aibu khangnaba khongsi makhol tahan khibani ko aina apangni oirobana pumnamak khangkhidabani aise kayada wakhal leitribano wahai kya si haiduna thaja adu tengthana oiri mama manem na thaja adu thamjinbiri thaji gi mata uyenglaga manem pramona hari i oja maiba isa adu di matau kramna leikhidabano karino kandong na mating panggadabano wahai kya si kupna hangjerami maiba maimun hari i ai bema mahak si khibagi maram madudi taklamdi adubu mahaki thawayasina santi phangna lairam lenda hanba pami mahak pu faduna thamliba mafam adusu aingona taami mabu maning tamhallu tatana hairamido maiba maimu wakhal tauna ashumna khumai Sitapur haiba lamasida satpatai thawayaduna kari pami amadi karamna sikhiba khangdoko mathau tai adugu yengasi kari khali Brahmona oja maiba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯃꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯕꯦꯝꯃ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯆꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯤꯌꯔ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯞ ꯆꯤꯡꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯕꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯔꯥꯛ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ toina nang kanano haidana thaja adu hangli kiboi lakpoi angang adusu kangkha makha aduda adumak sangkhri aduga tapna khumlai ai nangi nasani thaja kangkha makha aduda khara sangsilaga amuk yengi pakha aduna angang adusu tasinduna leiri thajina angang adu chingthongna ba haidana kan hotnai adubu angang adudi phaglang adu phawdoktuna adumak satkhri mangkhri tawriba thawng adu karino haidana ima haina kanna kauri sairaktuda thajina kanna laurakpadu taraduna maningma mamaga su laktuna kari taurabano haina pakhatna hangi thaja siar aduda masa humang taba makai nga thaduna fammi aduga shumna hairi kangka makhasida angang ama leiri ma tharona thaja kari taurabage wahai kiyasi hai bottle dagi ising adu makokta thabiri aduga makha tarai ibema pharabra Brahmona ibema thaja kari manga manglurage isabo nangni ima haidana kaurakpaduda karino haidana laklibani thong nauksu yang hanglammi thajina ima ai thongnau maya sida phamduna leirambani aduga aidi tumtharuraba mali Brahmona adubu kari manglurage isabo angang nupi macha mani aigi phamung asida tumlaga leirami aduga famangna taraklibani aina kanano haidana hangbada angang ado kangkha makhasida lotkhri aduga faklang phawdoktuna adumak satkhri adu ima angangdo aigi isani haidana mahakna hairamme mama tharona aibema kaishu khalluraganu se makumang haibadu oirini isagidi aikhoi miyamsu leiri handak isana wakhal jajat khanbasida langfang punguda uba oirini da manem Brahmona lao inama lao thaja
ibungosu laklagani ngaihak wakhal nungainaba makhada kari karino sem saraga chathoklusi haiduna saksang adomda makhoi ahum ado changkhirami maiban hairakba kayadusu mamana thanilda loina makhairi thokiba khudingmaksu thanilgi mafamda tamlami thanilsu hoi chatlurasi haiduna yari ashomdana maiba maimu adusu hangsi chatkadaba thabak ado mai paknabagi damak thauram kaya tauri mafam adubu koliba lai adudasu haijirami fattabagi khudamsu karisu phanglamdi ashumna chatkadaba hayengni haibagi numidangda dolangi sat mathakta istiar aduda koisat chatpa kakhat kumda tauribado thajina tari khonjel adu tabada thajina thanildasu taw haidun hairami khongthangi makholamadi kakhat kumda bagi sapu ka yadu haujikti thanilsu tari adubu mama hoi oiramgani haiduna khanjai phol laukthoktuna pung yenglobada ahingi pung 12 makhairom taramli ashuk thenglaba matamasida thanil thoktuna yengningba amadi khangningba phawi thanilna thoki haidana hek tawrakpaga thajina thokinu haidana khamlammi aduga thajina magi nupada wari amalira I tamo aina nahal ima lakpa numitta sini leiba satlobani haibado sini leiba satpa nattiko tamo na saigani kidana haijin khibani numitto ai thangnabagi yomasida leiriba angang ado yengba satlubani adubu makhoigi yomado thonglolaga leiramli sopalaga adubu makhoigi gate ado madudi lolamdi mamang thong ado so waiku asauba amana lolamli thanilsu mana singnakhiba wa ma hairakpasida sauba ngamlamdi aduga hairi I garigi satluribano hayeng makhaidi mapu laitaba yomaduda satpa yadeko adu thaja nangna sanglubada kari de khangba ngamlai I tamo yumasi but choidina leramgadaba mali aina tamo da yumasida nupi masa mo ui toina haibado aigi mangdasu nupi masa mana agi akhang pirami aduga mahakto aigi isani haidunasu masana hairami nangdi matau karam yumasi butlai haibadi khanglibano tamo yumasi mi kanasu laiti aina yum hek palakpadagi kanasu lakpa udi thengnadi yengo tamo sekpalni ikoi na kharibi yumasida kanana sangtok sasin tawgadabano adubu yumasi iful waifu una wana mayamamana mafam marang khangdi mi sangnadaba oirabadi napi singado sumna hofam thoktabra aduga khonglambi amasu leirami khonglambi adudi napi ga amata haudi aduga amana mafam ado iful waifu na sumang mangolado motlabasu yum maduda loliba waiku so ado karisu motigi irang heklangi hangdok hangjin tawbagi mali athengma matamda but press hanaba mali aidi yamna singnai mangda urambaduga yamna sanai thanilsu thajena yamna marik sumna hairakpasida thajaba faurami aduga ngehak imamangda koisi satkhiba kahat kumdagi makhol takhibaduna thajigi wasi asumani haina khankhri thaja aidi lightin but bread haibasi karisu thajadabani aduna nangna asengba hairabasu aina thawai khidi aina dum hena saibiki thaja aibu saugunuko ai yamna lankhri nangna haiba kayado ai ngasidi thajari tamo masida nati wari kaya amasu leiri soidana hayeng khanglagani tamona laitin thajadaba aduna aina su tamdrabani haujikti thaja thanil wakhal amata oikhri asumna wari kaya sanaramlega numidang adasu asoi angam yauduna adumak tumkhri mathangi numitni thaja thanil losilaga mama ani bu poduna maiba maimugi manakta la ammi awaba nungaitaba akiba kaya koklagani haibagi ashada yamna nungaina la ammi maiba maimu adu mayum dudagi lakhatlaga makhoi manga puna sitapur de la ammi makhoi miyam wari sanaraga lakpana sitapur hairiba khongang adusu yauksilakli mafam adu chingyagi napomda leiba yamna pukning huna fajaba ingna takna leiba khongang ama oirami khongang adugi matai oirakna mi sanadaba lambi leitaba uwa usal ningkhina hauba umanga masulai umanga do khuladugi umangsu oirami makhoina laklibasi umanga dudani makhoi puna kumtharai gari dudagi aduga maiba maimugi tung induna makhoi singadusu lai maiba maimusu taklam liba mafam adubu oiramgadra khan yengduna lai chap saba mafam adudi taklam dabana jaga saba ama yenglaga thawai adu kaunabagi damak phamtharai
mahaki potlamsing la laton tairen pungphai mantrana siamlawaising phau sarong sing kaya amasu puthoraktuna mafam aduda thami makhoine lakliba numit asisu ingagi thanil purnima numit oirami tha sigina thayai sagol si numit oirami numit asimakteda thawai aduna mafam asida ningamnana sikhibani maiba maimu adu mahai mantra kaya tautuna mafam asida lairiba thawai adu kauthokpa hori fana kana kaurabasu thawai adu thoglau kaubdi lairamdi maiba aduna haisaba pomba adu puthoktuna thawai adu bu kauna ba haidina kan hotnari asumna akanba leiwasing adu sijinnaduna kaurakpada thawai adu yamna sauna maiba tamna paisilai maiba du bu khalagi haidina paisilaklibani asumna thawai asina tawrakpada amaiba adusu asauba amaga loinena laishon ma hay yauraba ising aduda tairen bungphai ani adu lupladuna sapu kanna saisili adumna amuk tawrakpada thawai adu saubagi ngamkhai laikhiri mafam adu sinba thungna khek launa pairi tamthiraba khonsilamaga loinena law khong tawrakpasida lamlaki sa usek singa dusu mafam adu de koi pai pai lakna khonga aduga lakliba singa sibu selaga saragi haibagi matagum pasilakliba kayani pumnamak adu maibaduna ngakpi senbiri narak mongsong umang adu de tawriba kaya adu pramo tharo thaja thanil akibaga ngakpaga oirami maibaduna tawribadu karinu haiba makhoidi khangmanati makhol tamak ni taribado karisu ubadi nati makhoi singado maibaduna phoriba masilda soliba kaya adu makhoidi mamit kuptani yengduna leiri asumna ngehak tawrum laga maiba adu tumina ngehak phamduna leikhi haujiki thawai adu maibadugi makutta maithiba phanglabanina maibaduna haiba tawbu loinamak yaba tarammi haujik numidang wairam haibadusu oiraklami lai khoiramba haubagi matam adusu oirakli adubu thawai aduna sauribado karigino khangdabana mahaki thawai mireladuna phumduna phajinduna thamliba mafam adu kadaiduna khangdabana lai khoiramba hauragi haibasu yaramdi maiba adusu thawai adu lamba parubana ta sengna warabani ahal matamgo oirakpaga